Dia 23 di april aki, nos lo tin nos kompetensia literal di Arte di Palabra, di kual ku nos inskripshon ta serando debí na e situashon di Covid. Nos no por a yega na skolnan ku eseinan, dus nos a duna e e periodo di inskripshon tòg un tiki mas ruimte de tijd, na mi pone asina, dus un tiki mas espasio ku nos tantu nos skolnan básiko ku nos skolnan skol avansá ku nan tambe por haña e oportunidat pa nan inskribí. Esei ta nifiká ku eigenlijk awe ta e lastu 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 dia di kual ku nos tambe ta pushando un tiki duru pa nos por yega na nos skolnan, nos alumnonan, nos muchanan, nos hóbennan pa nan tambe por ser motivá pa nan por inskribí. Esei ta nifiká ku otro siman nos por duna un update mas mihó. Pero nos a kuminsá si ku esnan ku a inskribí kaba di kual nos tin sigur 25 si mi no ta kibuká, pero di mes tin mas ta drentando. Esaki ta un update di for di djaluna. Nos tin 25 na e ongeveer, pero di mes nos tin ku update esei. Ku nos a kuminsá kaba pa nos por kuminsá ku nos promé anochi di informashon. Nos tin e parti di ku nos ta bai hasi nos dia sosial, introdukshon, di kual ku nos coach De Wind ta enkargá ku esaki. Anto pa nos sigui ku pa nos sigui prepará pa pa 23 di april. Nos tin nos tema e aña aki ku ta Honor na den Seku, di kual ku nos ta para p'e pa kultura, manera tur hende sta skalta e departamento di kultura i di e forma aki nos ta bai injektá e informashon, e e kustumber aki di den seku den nos hóbennan e aña aki. Esei ta nifiká ku na momento ku nos ta bai sita tren, na momento ku nos ta sosialisá, tur momento ku nos por, nos ta bai hasi algu den seku, nos ta toka den seku, nos ta kanta den seku pa nos sinti e vibrashon, anto atrobe kana yega dia 23 di april. Éksito. Danki.